Hay muchas personas en rol que tienen puesto el voice mode o otro tipo de programa para poner sonidos IC, como por ejemplo cuando insultan o para poner un audio o algo así. Esto sinceramente me parece una calvada que flipas. Y la única manera que puedo respetar esto, y tampoco lo respeto mucho, es en servidores que sean full calvos y siempre cuando saques el móvil IC. Y así tienes la excusa de que está sonando por el móvil. Porque en la mayoría de servidores, lo digo más que nada por si queréis poner algún tipo de efecto de sonido IC o cualquier cosa, sacar el móvil por favor IC, porque es que si no, tío, parece que está saliendo de vuestra boca y es una calvada loca. Así que bueno, dejadme vuestra opinión. Seguidme en Twitch, anda que estoy todos los días en directo, pásate y chao.